yemwe ukwezi k'umuvumo ku gihugu cacu Burundi buzoronka ryari indongozi nyazo zibukura mu njyane n'akarenganyo bumazemo igihe kitari gitoya. Turabandanya kubashikiriza inkuru zijanye n'uwahoze ari umushikiranganji wa mbere w'igihugu cacu c'u Burundi. Ibintu ntivyoroshe cane ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi, birakomeza kuba bibi cane mu butegetsi bwa Generali Evariste Ndayishimiye. Bamwe ati rekura Generali Arengiyome Bunyoni yidegembye, abandi ati nutamupfunga abanyagihugu bazoca bagutakariza icizere, amaze niwitoza mu matora ya 2025 ntibagutore. Ariko bamwe n'abandi bakabona ko n'ubundi abanyagihugu batari bake bamaze kwihebura intwaro ya CNDD-FDD, bakavuga ko n'ubundi nubwo yamupfunga nubwo yamurekura n'ubundi 2025 atamudede uzongera kurongora igihugu cacu c'u Burundi. Ariko bamwe n'abandi bakabona ko ukwezi kwandamukiza kutigeze guhira igihugu cacu c'u Burundi. Hari uturorero duceya twabateguriye tugira ngo tubashikirize ku byagiye biranga ku kwezi kwandamukiza. Indwi y'ivyibukiro bibi cane ku Burundi. Igenekerezo rya 25 ndamukiza umwaka wa 2015, Perezida Petero Nkurunziza yamenyesheje ko agiye kwitoza ubwa gatatu, ahonyora ibwirizwa shingiro n'amasezerano ya Arusha yari yagarukanye umwumvikano mu Burundi, arenga ku mpanuro z'abarundi n'amakungu. Igenekerezo rya 26 ndamukiza umwaka wa 2015, imyiyerekano y'abanyagihugu biyamirije ihonyangwa ry'ibwirizwa shingiro ry'u Burundi. Umunsi nyine hatanguye itotezwa ridasanzwe ry'abakoze imyiyerekano. Barishwe, baranyurujwe, barangajwe, bafashwe ku ngufu, bamaze imyaka mu munyororo w'akarenganyo. Itariki yibutsa kandi ifurwa ry'umwidegembyo w'abarundi ryakozwe n'intwaro ya CNDD-FDD. Sentare mpanabyaha mpuzamakungu yemeje ko mu Burundi hariko harakorerwa ibyaha by'agahomeраmunwa. Igenekerezo rya 29 ndamukiza umwaka wa 1972, igandagurwa ry'umwami wa nyuma w'Uburundi Ntare wa gatanu Karori Ndizeye mu ikambi ya gisirikare Igitega, inyuma yo kunyuruzwa akuwe mu Buganda akamara ukwezi apfungiwe mu ngoro yahoze ari iya se Igitega. Kugeza ubu ntawuzi iyo bataye umwami wa gatanu Ndizeye. Igenekerezo rya 29 ndamukiza umwaka wa 1972, ubwicanyi benshi bita ikiza co mu 1972 bwatangujwe n'itemagurwa ry'ibihumbi by'abatutsi mu bumanuko bw'u Burundi, ukurikiranwa n'iyicwa ry'ibihumbi by'abahutu, cane cane abize. Mu gihugu cose ubwicanyi abarundi badahurizako. Abahutu bakavuga ko bakorewe ihonyabwoko, umugwi Severe udahurizwako. Abatutsi bakavuga ko bakorewe ihonyabwoko, abahutu bakavuga ko bakorewe ihonyabwoko. Umugwi Severe udahurizwako n'abarundi bose uvuga ko habaye ihonyabwoko ku bahutu n'ibyaha by'agahomeраmunwa ku batutsi. Ku igenekerezo rya 30 ndamukiza umwaka wa 1997, igitero c'abaroberi ba CNDD-FDD mu seminari y'Ibuta, abanyeshuri 44 barishwe bazira ko banse kwivangura hagati y'abahutu n'abatutsi. Uyu munsi bitwa abamaritiri b'umuvukano. Yemwe ukwezi k'umuvumo ku gihugu cacu Burundi buzoronka ryari indongozi nyazo zibukura mu njyane n'akarenganyo burimo. Murumva ko ku kwezi kwandamukiza kutigeze guhira abarundi habe na gatoya. Kugeza na n'ubu ukwezi kwandamukiza ni kubi cane. Ubu ngubu abantu benshi bariko baranyuruzwa, abandi bakanyagwa utwabo bivanye n'uko bahora ari abagenzi ba Generali Arengiyome Bunyoni. Ubutegetsi bwa Evariste Ndayishimiye bwatangiye gucikamo kabiri. Bamwe babona ko Evariste Ndayishimiye nafata ingingo yo kuba yapfunga Generali Arengiyome Bunyoni bishobora kugira ingaruka zikomeye cane ku bahora ari ibihangange muri CNDD-FDD. Bariko barabona ko Evariste Ndayishimiye ibyo ariko arakora bidakwiriye na gatoya, kuko ariko arashaka gushira ubutegetsi bwiwe hanze cane, ndetse no gusambura umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD. Hari ibintu byinshi twabateguriye bigaragaza injyane ziriko zirabera mu butegetsi bwa Generali Evariste Ndayishimiye. Reka tubibandanye tubibashikiriza.
Ubutigu burageze kwa Perezida Ndayishimiye. Gufata General Bunyoni ntibyagoranye, ariko kumushira mu butungane bisa n'ibitamworoheye. Bamwe mu bihanganye mu butegetsi ntiberekwa ibyo gucira urubanza uwo mujenerali, ko batashoboye kumwica mu mpisho. Hari ikibazo c'ibyo bazomwagiriza. Byinshi mu byaha bya Bunyoni byaba ibijanye no gusesa amaraso canke ibijanye no kunyonora amatungo y'igihugu asanzwe abisangiye n'ibindi bihanganye. Kumukurikirana kuri ibyo byaha byosigura gukora urubanza rw'ubutegetsi bwa Nkurunziza. Ibyo ntabwo byashoboka rwose, nawe urabyumva. Kumushirako ibyaha bishasha bijanye no kurondera gutembagaza ubutegetsi bisaba kumukorera iremetanya nk'uko bagiye barabikorera abatari bake. None Ndayishimiye agiye kubigenza gute? Ibyo kwagiriza Bunyoni biruzuye. Arengeyome Bunyoni arafise uruhara rw'igandagurwa rya Ernest Manirumva muri 2009, ariko ntiyabyikoranye. Ibigwanisho Manirumva yariko aratohoza byagurwa n'ubushikiranganji arongoye, byabikwa ku Kirimba kwa Nkurunziza bikajanwa na Adolphe Nshimirimana muri Congo kuba FDLR. General Gervais Ndirakobuca niwe wundi avugwa mu bagandaguye Manirumva. None Ndayishimiye yokurikirana Bunyoni akihoza abo bandi? Biragoye cane ko yobikora. Arengeyome Bunyoni yaravuzwe cane mu bwicanyi bwabaye ku Kirabo mu Gatumba muri Nyakanga umwaka w'2011, ariko haravuzwe kandi Ndirakobuca na General Maurice Mbonimpa. None bakurikirana Bunyoni bakareka abo bandi? Inyuma y'amatora ya 2010, indiri z'abafeneri ba Rwasa barishwe muco bise Plan Safish. Bunyoni yari umushikiranganji ajejwe umutekano, ari mu babazwa ubwo bwicanyi. Nanone nyine ntibyosiga indiri z'ibihanganye mu butegetsi bwa Felicito Ndayishimiye. None Ndayishimiye yokurikirana Bunyoni akareka abo bose? Mu bwicanyi no kunyuruza abantu kuva muri 2015, General Bunyoni ari imbere cane mu babuvugwamwo. Haranavuzwe abiciwe muri Cave ku rugo rwiwe mu Gasekebuye, ariko kandi ibyo byaha binavugwamwo abandi bategetsi benshi cane. None Ndayishimiye yokurikirana Bunyoni wenyine akareka abandi bose? Bunyoni ntashobora kubazwa wenyine inyuruzwa ry'umushingamateka Oscar Ntasano. Ico caha kirimwo abandi benshi guhera ku Kirimba ca Perezida Nkurunziza. Kumbure icaha kivugamwo urugo rwa Bunyoni rwonyine ni igandagurwa ry'umupfasoni Lydia Nibogora muri Ruhuma umwaka wa 2017. Ni kimwe mu byaha bike yoshobora kubazwa wenyine. Mu bijanye n'ubutunzi nico kimwe. Ubusuma bwinshi burasangiwe n'abategetsi benshi. Bunyoni ntiyoshobora kubazwa wenyine ubuturirwa ry'isoko nkuru ya Bujumbura. Ntiyobazwa wenyine amanyanga yo mu budandazwa bw'ubutare bw'u Burundi. Ntiyobazwa wenyine ubusuma mu masoko y'igipolisi. Ntiyobazwa wenyine ibijanye n'urudandazwa rwa pasiporo. Ntiyobazwa wenyine urugomero rwa Mpanda. Ntiyobazwa wenyine urudandazwa rw'abakenyezi mu bihugu by'Abarabu, aho baca ku kibuga c'indege barihishijwe amadolari 300. Ikindi kigoye nuko Bunyoni afise amakuru ku bundi busuma bwose bwagiye ibindi bihanganje. Ayo madosiye yose ntibashobora kuyamwagiriza, biragoye cane. Iremetanya niryo rishobora kumujako. Mu gihe bizoba bidakunze ko General bamushirako amadosiye yumvikana, hazoba hasigaye kumuremetaniriza. Ubu haravugwa cane ko bashaka kumwagiriza ibintu bitatu bikurikira: kunyegeza amafaranga menshi mu ntumbero yo guteza ubukene mu gihugu. Ingorane nuko abagiye gusaka ata amafaranga baronse ku rugo rwiwe. Amarwi yadusumira nuko ubutegetsi butegura kujana amamiliyaridi atari make ku Kirimba ca Bunyoni muri Nkenga Busoro, mu nyuma bagahamagara abamenyeshamakuru ngo babereke iyo amahera abitse. Ibyo byoba biri mu byatumye hafatwa uwubatse inzu ya Bunyoni kugira yerekane uko ingoro yubatse maze babone aho banyegeza ayo mahera. Kurondera guhungabanya inzego z'igihugu. Muri iyo ntumbero hoba hari umugambi wo kuja kunyegeza ibigwanisho mu Kirimba ca Nkenga Busoro imbere yo guhamagara abamenyeshamakuru bakabyibonera. Bunyoni avuga ko yari mu mugambi wo gutembagaza ubutegetsi no gushinga ikiroberi. Ikibazo ubutegetsi bwa Ndayishimiye bufise nubwo kuronka ibyemezo butabanje gutera ubwoba abanyagihugu.
hari n'ikibazo ko ibyo babyemeje botegerezwa gufata abandi benshi berekanwa ko bariko barakorana na Bunyoni. Biragoye cane ko nabyo bizoshoboka gukorana n'abansi b'igihugu bari hanze y'u Burundi. Ikinyamakuru kiriko gikorera iperereza giherutse kwemeza ko General Bunyoni ariwe ahora aha amakuru y'ibanga umumenyeshamakuru Bob Rugurika ku busuma bukorwa n'umuryango w'umukuru w'igihugu. Hari n'amakuru avuga ko mu biro bya Bunyoni muhira mu Gasekebuye hoba haratowe amakuru menshi y'ibanga ajanye n'ibibazo by'ubutunzi be n'ibijanye n'urupfu rwa Perezida Nkurunziza. Turetse ko bigoye kwemera ko Bunyoni yokorana n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi basanzwe batamwerekwa, biragoye kandi ko ubutegetsi bwonyene buzojana mu butungane amadosiye yerekana ingene buriko buriba igihugu. Kitavuzwe co ni ingene ubutegetsi bwoshira ahabona amabanga yoba ajanye n'urupfu rwa Nkurunziza. Kugeza ubu ibihangange biratinya ko urubanza rwa Bunyoni rwotuma hasohoka amabanga menshi kandi ko rwoshobora kuba intandaro yo guhungabana mu butegetsi. Itangazo ryasohowe n'umushikirizamanza kizigenza wa Repubulika Sylvestre Nyandwi rirerekana ko mu butegetsi batarota neza ingene bifata ku kibazo ca General Arengiyome Bunyoni. Nyandwi yavuze ko ibyo bakuye mu gusaka n'ibindi bimenyetso bafise bariko barabyiga kugira barabe ko hari ibyaha byagira Bunyoni. Ni ukuvuga ko bapfunze Bunyoni badafise ibyo bamwagiriza, none bariko barondera kubipfondafonda apfunzwe. Ako ni akamaramaza gakomeye cane. Sylvestre Nyandwi yavuze kandi ko amaze kubona ibyo byaha ariho azomenya ingingo afata. Ni ukuvuga ko ariho azomenya ko ajana Bunyoni mu butungane canke ko amurekura. Sylvestre Nyandwi yanavuze ko Bunyoni ari mu minwe y'igipolisi, yikuye ko ari mu minwe yiwe. Iyo mvugo iratangaje cane. Intwazangabo zo mu rwego rwo hejuru cane zijanwa mu minwe y'igipolisi zicambaye amapeti. Uburundi muri Parquet General de la République nibo bikorera amatohoza. Bisa nuko Sylvestre Nyandwi yatumye guteguza ko Bunyoni ashobora kurekurwa. Nibyaba gutyo bizoba bigoye cane Perezida Ndayishimiye kuko azoba yerekanye ko atangufu afise imbere y'ibindi bihangange. Mu ntwaro y'abicanyi biragoye kwagiriza ubwicanyi umwe. Mu ntwaro y'abasuma biragoye kwagiriza umusuma. Ibintu birabandanya gukomera cane ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi. Evariste Ndayishimiye afise ubwoba bwo gushira imbere y'ubutungane General Arengiyome Bunyoni ku byaha yagirizwa, kuko General Arengiyome Bunyoni ibyo yagirizwa ibyinshi yabikoze acira umukozi wa leta y'u Burundi. Bisigura ko General Evariste Ndayishimiye aramutse yamushize imbere y'ubutungane ari ugushira leta yiwe imbere y'ubutungane. Biragoye cane ko General Evariste Ndayishimiye yafasa uwo mwanzuro wo kumushira imbere y'ubutungane. Naho Perezida Evariste Ndayishimiye yategura kumwagiriza ko yashatse gutembagaza ubutegetsi, nabyo biragoye kubibonera ibimenyetso rwose. Turabandanya kubategurira ibiriko birajya mbere mu butegetsi bwa General Evariste Ndayishimiye n'ibyo bariko barakora kugira ngo idosiye ya General Bunyoni ipfundikirwe. Hari byinshi turiko turabatohoreza. Ico usabwa nta kindi uretse gupyonda kuri sabone kugira ngo uko dushijeho inkuru n'ibiganiro bene nk'ibi ujye uba uwa mbere mu gushikirwa nabyo. Ibihe byiza nibyo ndabipfurije.